Oke, jadi kita akan membahas cara menghitung shear connector untuk balok yang kita punya kemarin, yaitu balok yang kita gunakan adalah WF 400-200 dan sudah kita tentukan lebar efektifnya 200 dan tebal pelapnya 120. Oke, di sini kita tidak ada informasi berapa diameter shear connectornya yang kita butuhkan untuk menghitung QN, tapi kita bisa menggunakan arahan dari SNI yang menyebutkan jarak-jarak dan diameter yang digunakan untuk shear connector. Ini maksimum 2,5 kali tebal pelat. Coba kita hitung berapa diameter maksimumnya yang disyaratkan oleh peraturan, 2 kali tebal flange. Jadi 2,5 kali tebal flange-nya di sini 13. Ya, coba kita hitungkan sebentar. 2,5 kali sebentar kali 13 itu 32. Maksimum itu adalah 32,5. Maksimum 32,5 mm. Berarti diameter 32 maksimum. Oke, kita mungkin kita ambil saja, tidak usah terlalu jauh maksimum, mungkin coba yang nilainya ya pakai diameter 16 mili lah, mungkin setengahnya biar nggak terlalu dekatin maksimumnya. Oke, diameter 16. Ya tentunya kalian bisa mencoba diameter yang lain, itu terserah keinginan perencana juga berapa diameternya. Oke, dengan demikian kita bisa menghitung berapa nilai Q, yaitu QN atau kekuatan satu shear connector itu yang terkecil dari dua perhitungan, yaitu luas shear connector kalikan FU nya atau 0,5 luas shear connector dikalikan akar dari FC prime kali I konkret. Ya, dari hitungan yang pertama ini kita perlukan informasi luas shear connector itu tentunya 1/4 V D kuadrat, ya dimana diameternya adalah 16 kuadrat kita ambil tadi, dan FC prime sudah kita, kalau masih ingat, kita pakai 25 MPa ya, dan konkret kita sudah pakai sebenarnya 4700 akar 25 kemarin. Kalau masih ada hasilnya bisa dilihatkan di kemud sebelumnya konkret. Nah, ini tadi ketika kita menghitung menghitung N, faktor N ini 23.500 ya, sudah kita hitungkan dia 23.500 MPa ya. Terus sudah dapat. Nah, FU di sini adalah, misalkan ini biasanya shear connector itu terbuat dari seperti baut, berarti misalkan setara dengan 325. Kalau masih ingat itu nilainya 825 MPa FU nya. Atau misalkan kalau dipakai potongan-potongan baja tulangan, itu bisa digunakan BJ37 atau BJ41. Oke, coba kita lakukan perhitungan. Dari sini hitungannya diperoleh 0,5 kali ASC tadi berapa tadi? Belum. 0,25 kali 3,14 kali 16 kali 16
itu sama dengan 200,96 ini 200,96 kali akar 25 kali 23.500. Oke, diperoleh hasilnya. Sementara yang ini adalah 200,96 kali 825 sama dengan hasilnya. Hasilnya sudah kita hitungkan. Saya hitungkan buat kita di sini 154,03 kilonewton dari rumus yang pertama. Dari yang kedua dapat 165,9 kilonewton. Ingat ini awalnya dapatnya newton, dibagikan 1000 supaya jadi kilonewton. Jadi dengan demikian Qn di sini yang terkecil dari keduanya dipakai 154,03 kilonewton. Selanjutnya kita menghitung nilai pH ya. pH itu yang terkecil dari Ag. pH adalah yang terkecil dari Ag penampang WF kalikan Fy nya atau 0,85 Fc prime luasan dari betonnya, yang dalam hal ini adalah T beton kali lebar efektifnya. Di sini GWF adalah 8410 mm persegi ya, sentimeter dijadikan milimeter persegi nih. Kemudian Fy nya seingat saya kita menggunakan kemarin menghitungnya BJ 37 seingat saya. Kalian coba ya, BJ 37. Jadi ini 240 MPa dan T tentunya 120 dan B 2000 ya. Jadi ini 8410 dikalikan 240 nanti dibagikan 1000 supaya jadi kilonewton, dan ini 0,85 Fc prime kali 25 kali 120 kali 2000 lebar efektifnya ya. Ini dapatnya adalah sebentar. Oke, dapatnya di sini 2018,4 kilonewton dari persamaan yang pertama dan 5100 kilonewton dari persamaan yang kedua. Jadi dengan demikian pH di sini yang terkecil 2018,4 kilonewton. Dengan demikian, dengan membandingkan kedua nilai tersebut ini, maka jumlah sirkonektor yang kita perlukan untuk balok komposit kita ini adalah pH dibagi Kn 2018,4 dibagikan kekuatan satu bijinya 154,03 sekitar 2018 dan 2018,4 dibagi 154,03 itu 13,1 berarti dibutuhkan 14 buah. Jadi ini 14 buah sirkonektor yang dibutuhkan. Jadi kalau ini tak penampang tampak dari atas baloknya, sebentar, ini tadi baloknya itu panjangnya
9 meter ya. Ya, kalau kita bayangkan ini 1 meter, 2 meter, atau ini semeter. Meter ya, 1, 2, 3 meter. Per meter ya, kira-kira di sini ya, titik tengahnya. Sorry. Ini center line baloknya dari sini ke sini 4,5 meter ya. Ingat, ini adalah lokasi maksimum ya. Ini momen maksimum, momen 0. Jadi 14 itu dipasang sepanjang 4,5 meter ini ya. Jadi kalau jarak-jaraknya, kalau 14 buah berarti ada spasi mungkin di sini 14 buah, jaraknya berarti ada 7 ya. 1, 2 ya, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lagi kelebihan. Oke, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ya. Ini gambar saya terlalu skala betul, jadi ini udah 14 ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. Oke, jadi itu dia sirkonektornya. Mungkin bisa kita lengkapi dengan hitungan jarak-jaraknya. Kalau ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jadi spasinya itu 4.500 dibagi 8 ya, 4.500 dibagi 8 itu jarak-jarak 562, kurang lebih segitu ya, 562,5. Dan ini tadi jaraknya paling jauh katanya 6 kali diameter sirkonektor, jadi 6 kali 16 ini 96 yang mungkin dibulatkan 100 mm. Oke, itu yang kira-kira bisa kita lakukan. Oke, coba kita lihat apakah semua sudah terpenuhi persyaratan-persyaratan tadi. Ini tebalnya udah kita terpenuhi, jarak minimum 8 diameter, maksimumnya nih maksimum 8 kali tebal pelat itu 13, berarti ini 104 mm jarak maksimum. Jarak antaranya sudah, berarti ini masih terlalu jarang. Ini lebih dari 8 difference 104, ini terlalu jarang jaraknya. Jadi solusinya adalah tentunya memperbanyak diameter sirkonektor akan sangat boros. Jadi solusinya adalah perkecil diameter sirkonektor supaya dia akan kebutuhannya akan banyak, sehingga ini bisa memenuhi kebutuhan persyaratan jarak maksimum yang dibutuhkan.